batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Rohingyar zati bái ókkol? Allah rahmot gorouk bekkúnore. Allah taala bekkúnore hefazot gorouk. Allah taala bekkúnor demagore dase custo rakouk, take koumor musibot ókkolore dase uddar gori fare fán, Allaye cokti de fán, añí dua gorir. Bekkúnotte mehénot gora foribo. Añí ekkán eçé Facebookor ekkán clip ekkán sibi dóijji. Toi yián hotá hoibar agottí añárar brother, nam hoi no fari añí, añárar Khaled bái Sayed. Toi tañí añáre ekkán clip ekkán lamai de, 28 minitor clip ekkán, ziyán dase uggwá Urdu Hindi hotár mazé hoiye, añárar Rohingyalla beci asan óibo. Yáni, Manipuran mazé ziba Nagalandor dake Mizoram, Mizo, inot asé Ching, yáni Bormar mazé ziba Ching asé, Ching koum ziba asé, Kakwe, Yaping, Ngate, Western pa Ching. Añára Rohingya ókkole Chang en hoó de, Chang. Te areggwá asé Shan, iba Shan, uba Thailandor hé kule Shan state iba, Thailandor hé. Iba óilde ki añára Chiang en hoó de. Toi Kumi, Murung, Samma, in ókkol táke de area. Tóile ítara Zagain Dain hoó de héçe yó koum iba ódde de Ching, Kumi, Murung, bade Borma hom héçe. Toi bade Chin state or mazé yó koum iba. Toi Chin state or mazé de Zagain Dain or mazé, Kachin state or mazé yó ze tura tura manúic ókkol in bekkún Kachin state asé de ítara, Kachin or dase tura mura koum zin lama tuya ikká añárar dase doin mikká óibo de riya. Ar dase, Zagain Dain agagura Chin state. Eçé dase Ching hoó de héçe bútore 26 cúa koum asé, 26 kisímor koum. Murung asé, Kumi asé, Ching asé, eçé bade dase, Haka asé, Matupi asé, Tantalen asé, in bekkún koumor nam ókkol ítara. 26 kisímor koum asé. Toi eçé CNF ziba asé, Chin National Front, iba uggwá alok, CNA uggwá asé, Chin National Army uggwá asé, ar uggwá CDF asé, Chin National Defense Force, endilla uggwá asé, endilla tal gorí tal gorí asé eçé. Héçe zin dase CDF ade, Chin PDF asé, ítara dase Buddhist beci ítara. Hodún tura Hindu mane de asé, hodún Hindu asé. Zar bútore zin Miti asé, Miti ítara yó de Ching ódde de. Toi ehón Kukis ítara asé, ítara yó Chin. Montor Miti adde Ching koum ítara dunúare Bormar decor mazé ítarare dase, ethnic hísabe mani no lo. Aijjó foijjonto ethnic hísabe mani no lo. Añár ekkán héyalor mazé tokriban 8 10 bosór age, tin singor age ziba Zumi accíl, Zumi koumore yó ethnic hísabe mani no lo, ítarare Ching koumor bútore dase mani félaiye. Ching koumor bútore, lisor bútore, ek ziba asé hé koumor bútore mani félaiye. Ítara bout jolus tolus niyalai bade NLD zobanar mazé, yáto Teng Singor zobanar mazé jolus tolus niyalai bade ítarar nam dase ítara, alok gorai dóit fare. Zulen hoó de ítara banai félaiye de. Lekin iba India mazé ítara, ítarare dase akoliyot hísabe mani loi, ítarare kiyólla India mazé mani loi de tálla. Lekin Kuki ade ziba asé, ibare no India mazé dase maner, no dase Bormar mazé ítarare Tainda hísabe maner. Kiyólla ítara Kiristan de tálla. Ítara dora de ítara kiyólla, ítara India mazé tarattú bol asé tálla buli, ítara dase Miti loi hoit fare maramari taramari de din loi bout mamela asé. Toi eçé añí ziba YouTube lamaiye iba tuáñra saiyó. Toi baki beci cukuriya añár brother, one hotá dóri raikkiyo. Añí tokriban dase añár koumolla faida óde zetukkún video ókkol asé, iín añí study gorí, ba dase iín sai, tokriban añí dinor mazé añár koumolla buli añí ziín YouTube ókkol sai, eçé bútore añár koumolla ki faida óibo, híin sai bade faida óile añí group ókkolor mazé di, basa group mazé dase, hotá no hoi diyo táke, hotá hoi diyo táke, hotá no hoi de eçé dase manúic ókkol perecan ó, guccá ó. Hoó de manúic iba ek hoza, hoó de clip kiyólla lama, hoó de eçé hoó de híin hoó. Lekin ei manúic ói sinta no goré de añí tokriban 15 minit, adá gonta, 1 gonta ham félaiyére añí bekkún sai bade iba añár koumolla háçi bone, añí hái moza ói, yián añár koumolla fai, yián sai bade, notija sai bade añáttu gom lagile iba añí di dibo, lekin maincé no saá eçé. Te beci cukuriya, añí hoi dibo time táile tuáñra saiyó, time no tákile osubida nai, mone no goille háçi félaiyó. Toi beci cukuriya brother, tuñí dase hotá yián hoi aiccó. Toi baki dase aijja eçé bout topic ókkol dase lamai aiccé, ya eçé ya, hotá ókkol sual gorer, Facebook or mazé ekkán ziyán añí link di, link yiánor mazé, ite ziba Khaing Thukha asé, ite sual goredde Mog ókkolore eggúa speech or mazé, hoóde, "Ó añárar Mog zati ókkol, fuain ókkol, nojuwan ókkolore speech dedde, eçé fusár lodde. Tuáñra hoóde emtehán diyó né, hoóde 10 kelasor emtehán. Hoóde ói. Toi 10 kelasor emtehán fas óibolla buli ho nombor lage? Hoóde 40 nombor lage. Accá, tóile 5 nombor, 10 nombor faile fas óiba né? Hoóde fas noóiyum. Tóile añárar cómosto zedún Mok asé, iín bekkúnottú 10 kelasor emtehánot zeén 40 nombor faa foribó, añárattú siyasotor mazé hómor mazé foittek Mok de asé, Mogor morot fuain, maiyafuain, bura manúic, iín bekkúnottú 40 thiañr siyasot gorá foribó. 40 thiañr siyasot óile sádaron, mane ki, sódoroimma fas óiba de tuáñra. Sádaron, normal hísafe, tame hísafe tuáñra fas óiba de, gongtú nofaibá. Iín ó hoóñtte cótkara 40 zon maincé zodi foittek maincé 40 thiañr ham goródde óile, añára ki faiyúm de? Añára sirif politicsor mazé fas ói faijjúm de, íte fas óiye en hoi. Lekin añárattú zodi duniyar mazé izzotor zindegi goittó mone hoóde endilla óile, añárattú ki faa foribó hoóde? Gongtú faribó, distinction en hoóderiya, mane ki nombor awal faa foribó en hoitó saádde. 60 nombor, 70 nombor, 80 nombor, 90 nombor, faille 100 nombor, 100 nombor, endilla gorí zodi añára zodi siyasotor mazé zodi lamidde ham gorí dóile, ze zeddúr kabeliyot asé eriya, dóro, ze larái gorí fare te larái goríbo, ze thiañ di fare te thiañ dibo, thiañ dibo de eçé 40 thiañ, thiañ diya foribó, 40 thiañ diya foribó homor mazé. 40, tuáñttú siyasotor mazé demak asé, tuáñttú homor mazé 40 thiañ de asé, siyasot tuáñttú koumolla diya foribó. Tuáñttú elóm asé, tuáñttú 40 thiañ de asé, elóm tuáñttú diya foribó. Tuáñttú wokto asé, tuáñr woktottú 40 thiañ niyalaiyére koumolla diya foribó. E 40 thiañ di baade húdda, cótkara 40% di baade húdda, hoóde ki óiyum de, añára hoóde gongtú nofaiyúm, añára kamiyab noóiyum. Ene mora goríyere nomorok, nobasok eddur tákiyum de endilla hoódde. Tóile añárattú báfa foredde ki, añára ziín Ruáingga koum ókkol así, añára Mok loi zodi añára zodi mukabela goittó sailé, hísab goittó sailé, tulana goré hoóde ibáre mafilé, falla mazé di mafilé, añárar ziín zindegi asé, añárar Mogor dake zítara zindegi asé, hítara zodi añára tulana gorí dóile, Mog ókkol ítara Bormár mazé sirif ki de ítara raza boni nofaredde. Ehón to Bormár mazé aññí yar age kilifor mazé hoiyí fán, Mog zati zibá asé Bormár militarir bútore zedún cótkara 100or mazé de asé ítara 75% bekkún Mog. Hár departmentor mazé, yahá tok ke fura Bormá agagura. Tuáñra Bormár dec zettón asé, 2,60,000 square borgo mail asé. Mane 2,60,000 borgo mail hoibá de, square mail hoibá de, saddúr mail. Mane, hettór dec yíanor mazé Mog nái de zaga nái. Bormár decór bútore Mog nái de zaga nái. Age ítara Mog hísafe de asé no hoó, ehón de asé Mog. Aiyé dinna aró uggúa YouTube mazé saidde eçé, uggúa bidecóitta maincé ítare Bormá buli tháariyére, íte Mingalaba en hoiyé. Mingalaba hoiyé ar maye fua, 7 bosóijja fua íbare Mingalaba hoiyé ar hoóde Mingalaba no hoís. Tali zuwa ba en hoór, hoçé Rengunor mazé. Rengunor mane hoói no fari. Héçe bazaror mazé torkari kinto giyé de héçe maye Mogor beçi íba hoddúr ehón íte hoói fán, siyasot hondilla gorá foribó hoóde yían. Mangalaba no hoóis en hoóde, tali zuwa ba en hoór. Uite hoóde tali zuwa ba kiyólla hoór, hoóde añára hoóde Rakhaingor en hoó hoóde. Añára hoóde Rakhaingor, añára eçiyar, añára Bormá no, añára Rakhaing, endilla hoi fuare cíkai der. Mane torbiyot hondilla der diya. Tóile añára to hísab gora foribó de ki, añára Ruáingar koum ókkole, añára Ruáinga zatiye, añára Ruáingar koumore añára develop goríballa buli añára hoddúr foicá, hoddúr kurbani dir. Thiañ asé de íbaye thiañ hodún der. Wokto asé de íba manúic íbaye wokto hodún der. Demak asé de manúic íbaye demak hodún der. Ettehad gorí zane de manúic íbaye ettehad goríballa buli hoddúr ham gorér, nizor háyatottú hoddúr koumolla kurbani der. Añárattú komse kom Házorot Alir dilor héddur foida no goillé yó, óine Házorot Usman Goni tará rodiyallahu taala anhu de asé héddur di no faillé yó, añára sáhaba ókkole ezzone dila dila diyé de kurbani. Házorot zibá, iya zibá asé, añárar Házorot de asé Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, ziyán zin Abu Bakar Siddik tái zibá asé, íbar ziyottór mazé Baitul Malolla buli de asé, zette Rosulullah de asé modot maiggé, thiañ dola goijjé Baitul Malolla, tái ki raikké, górot mazé Allah de Allah Rosulore rakí aiccé en hoór, mane ki 100 thiañ gongtú fai de ítara. Toi yíanor mane ítara gongtú fai de ítalla, ítara distinction fai de ítalla, awal nombor awal fai de ítalla, tamam duniyar mazé de asé, añárar uddá de asé, Hindu, Borgua, Murung, Samma, Kumi, Sina, ete tamam duniyar insanore ítara musolman banai félaiye. Añára nize baze, añárar ulamaye keram ókkole, añára 240 bosóror bútore añárar koumore añára musolman rakí no fari. añárar Musolman koum de asé Borgua boni zargói, añárar Musolman Rohingya de asé Hindu boni zargói, añárar Musolman de asé Kiristan boni zargói, añárar Musolmane nuás dúa noforér, añárar Musolmane Kuran Córif fori nozane, añárar Musolmane de asé teknoloji banai nozane. Mane edin na uggúa YouTube uggúa sailam de, Modina Córifor mazé de asé Jamia Bakir, Jamia Bakir iín 800 bosór age bóle. Jamia Bakir hoóde yían abar fura di félaiye yíanoré. Kiyólla? Jamia Bakir hoóde hían, Modina Córifor mazé bóle yían, iín 800 bosór age eriya iín. Fura di félaiye de kiyólla? Ei yíanor mazé Ibne Sina tará zitará asé, ziín teknoloji ókkol duniyar mazé boro boro sains ókkol banaiye, híin yunibásiti yíanottú asé foijjé de uwá. Ítara hoóde ki añárattú iín nolage to. Hoóde iín bedat, iín bedat, iín bedat, iín bedat, iín haram, iín ó haram, e dabai gorón haram, manúic uggúare de asé ammoto mori zagói de manúic ibáre ziañta gorí félani yián ekkán haram, manúic ibár mogos kiyólla oparacon goittó, maincór hoilla kiyólla oparacon goittó, maincór de asé endilla kiyólla goittó, manúic uggúa mori giyé de, mori giyé de gane félaibo de no zani, e inkala ibá Allar hókum ói giyé goi, en ói giyé goi, endilla, endilla, uitará hoóde ki no, Allaye añáráre hékmot diyé, Allaye de asé añáráre dabai, ijtihad goríbolla diyé, hoóde no. Endilla bicí risarc gorédde, ijtihad gorédde tolla, ei modorasa jamia yían fura di félaiye sáf gorí. Jamia fura di félaiye. Toi añára báfa foribó. Añárattú elóm, sáhebe elóm ókkolóttu añárattú hondilla elóm hásil gorá foribó. Añárar ulamaye keram de mastor, añárattú no mastor táki faijjum, no añára moloi táki faijjum. Añárattú uggúa bái táki faribó de, añárattú sirif alem táki faribó de. Añárar mastoró alem, moloiyó alem. Tóile añárattú báfi soó. Aijja 50 bosór foijjonto de Bormar decór mazé zedún thóuror kiyang asé, tamam thóuror kiyangor mazé Bangladec azad ói baade lóti no, añár tojrobar hotá hoidde añí. Añár tojrobar hotá hoidde, Bangladec azad ónor baade lóti Bormar thóuror kiyangor mazé, fura Bormar decór mazé, thóuror kiyangor mazé adá kelasóttu lóti 10 kelas foijjonto fori fare de sistem ibá gorí raikké. Kintu thóur boni zaibo goi 10 kelas. 10 kelas baade zodi kolejot zaito mone hoó de óile, yunibásiti zaito mone hoó de óile, de asé tui de asé baáre praibet zai fori fare endilla kiyólla 10 kelasor baade de asé, distinction buli hoó, baáttu fonná foriyére emtahán di fare, onlainor mazé foriyére emtahán di fare. Toi aziya hoi faro zedún thóur ókkol asé, zedún thóur ókkol Bormar decór mazé thóur ókkol asé, ítarar muúntu daktor, ítarar muúntu doktor leká asé age foila cúrut. Doktor agottú leká asé, yar baade de asé leká asé de, doktor, ba denda, a denda, ma denda, hoóde hín, pandita, hoóde hín, fisóttu aiyé de. Foila cúrur mazé doktor aiyé. Añárar ulamaye keram ziín añárar Bormar decór mazé asé, uggúa moloir muúntu de asé doktor asé né? Zeén niki dóro doktor Zakir Naik asé, doktor Esrarul Hok asé, héndilla de asé, doktor de asé, héndilla bicí boro boro doktor ókkol añárar de asé, Hindustan, Pakistanor mazé añára asé. Te añárar Rohingyar moloi uggúa doktor añára dehái faijjum né? Cáyod illa macállah Molana Hanif sáb huzur, cáyod uggúa doktor foijjé, tañí cáyod Jamia Azharor mazé aró uggúa de asé añárar, nam forai giyé goi, añí 2017or mazé Saudi Arobot gelam de cómot mazé, uggúa alem lot fai, íba de asé, ítara héçe óiye de, añárar Rohingyar koum. Híba yó de asé cáyod, Jamia mazé héçe de asé, Riyador mazé né hoçé de asé doktor foijjé de asé. Baki asé añárar eganor bútottu kissú de asé doktor foijjé de asé, ítara e moloi nokuwala. Te ehón hoi de fán alem ítara. Ítara mastoró, moloiyó ítara. Ítara alem. Te añárattú alem toiyar gorá foribó. Añárattú alem toiyar gorá foribó. Añí aijjattú hotá uiththé de hotá hoidde bái ókkol, iín hono aijja tulana didde no. Añí bicí ham goijjí en hoidde no. Te ibá añí 1990, Doktor Yunus sáb ziañta asé, Molana Saiful Islam sáb entekal ói giyé goi, asé né nai hoi no fari, baharhal. Baade asé Molana Saifullah Khaled sáb, baade añárar Sóid Alom sáb tará asé, uggúa cóhid ói giyé de Busidongora, itará bekkúne hoi fare añí. Baade Ruhul Amin bái hoi faribo, añárattú Ruhul Amin báiye hoi fare. Añí zaitam de, lekin Ruhul Amin báiye uán hoi no fare, añí loi daktor sáb loi de asé ki hotá hoir hoó de yían ibá hoi no faribo. Toi Molana Saifullah Khaled, Molana Saiful Islam sáb, añára tin zonor bútore de asé hotábattára óito. Toi iín de asé añí ítabarare de asé, añára decót maze ziín modorasa asé, modorasa iínor bútore hondilla gorí añára de asé elmo hesab, elmo jografi, elmo kimiyai keéngorí foraiyum. Kiyólla añí 1990 mazé, 79-90 mazé Malaysiattún aiyónor baade añára Aikkafor Nazir Farat mazé ekkán modorasa, ziyánor mazé añára fuaindóre de asé adá kelasóttu lóti de asé añctho kelas foijjonto Burmese English taráre foráitam. Te fuain hín dinor 10 baze iskul, modorasa yían modorasa cutti, fuain hín bekkún iskulot zagói. Nazir Farar ar Leiren Congor mazé bekkún fuain iskulor mazé zagói. Toi añí saiyí de hondilla hár zagar mazé Arkanor mazé endilla ók. Añí oinno zagat goijjí nam no dórir, baharhal. Añí Mongdu Busidongor mazé yó añárar mastor Amir sáb, Alla nosib goró, mori giyé Busidongor. Mastor Amir Amir sáb, íba loi aññí loi mili, aró añárar fuañijja ókkol asé, Aikkafor maze ítará loi miliyére, añára saidde ki fura Bormár maze añára ekkán education system gorí. Kiyólla, añára Aikkafor maze de asé, hondilla en hoilé, Aikkafor fuain bekkún, bibinno fozoror maze, Amlafarar modorosa, Molifarar modorosa, Hoñcófarar modorosa. Añára Amlafarat zaitam, kiyólla, Amlafarar maze jamatir sáte nomaz, modorosat fora de tolla buli, héçe zagói. Hoñcófarar maze tura gorí fora, Molifarar maze de asé sirif Kuran ar de asé talim Islam wagera, bihíc tihíc wagera tará foraito, lekin un de asé, nohú sorof no foraito. Amlafarar maze nohú sorof fora de tolla buli, toi beci fuain ókkol asé Amlafara zagói, añára Amlafara zaitam boi. Bor mosjid ot añári añári Amlafara de asé tokriban adá gonta 5 lage, tokriban añára zai. Toi añárare cutti de fele de houwa baze, 10 baze cutti de. Toi añára góror maze joldi joldi ai gusól dusól gorí baade iskulot zaigói. 4 baze de asé, ar moto de asé, añára iskul cutti ói zagói, kintu ar moto de asé private wagera zai forigói. Tóile in beca beci tokolif. Toi beca beci tokolif or mastor Amir Ahmod sáb ziba de asé Busidongor, ziba amar íba de asé Aikkafot foijje, híba añára lot fai, íba hoódde ki, hoódde Zahid bái ekkán ham gorí, en enla goró. Toi yar baade híba ye añára hoódde ki tuñí daktor sáb loi dola ógoi hár loi, daktor Yunus sáb loi ere. Toi añí 90 kom mazé daktor sábor héçe giyí. Toi foila cúru Ruhul Amin báire gelam, añí íbar hoódde ekkán age nalé daktor sáb loi dola ówa forer, añára ekkán ofis dahái do. Toi añára Sitangor mazé giyí, baade profesor Zokoriyar góror mazé, Zokoriya sábor góror mazé giyí. Toi profesor Zokoriya sábore buzáiyi in, toi hálot in, toi ítara hoódde ki beci cúndor ham óibo. Toi en hoi baade añí Busidongor mazé fottek modorasar mazé, jame mosjid, bor mosjidor mazé waz goillám, Mongdur bor mosjidor mazé waz goillám, añáre mouka diyé, Foizi Farar mosjidor mazé waz goillám, alem ulama ókkolore hoilám, ó bái ókkole en enla goille gom óibo. Toi bor mosjidor mazé imam sábe de asé añáre thaim diyé, thaim diyé. Lekin háir dóro añí daktor sábor héçe gelam, ítara beci razi óiye, hoódde añárattú enla gorá foribo. Toi añáre goijjí, lekin añí de asé táki no fari, añí tokriban 1 bosór anik táki, Aikkafor mazé 91 mazé de asé añáre MIA de asé dóriballa. Thaulaiye tasse hodiri bariye. Toi thaulaiye tasse de asé añáre de asé laik gorer, kiyólla modorasar ham in gorí de tolla buli, fisottu añár bafe hoódde ofut toré de mari félaibo, kiyólla yar de asé 3 din agottú de asé, Aikkafor de asé, ziba Sultan mastoror fua de asé, Solim bái ziba asé, hítare loi zaiyére de asé ekkore mari félaiye. Loi zai binna fozor loigge, 4 baze hoódde tuáñrar hoódde mora loi zagói, ite hoódde heart fail óiye, hoódde ite hoódde mori giyé, ítare loi zagói, en hoi. Toi añár bafe hoódde ofut tuiyo zagói, toré hoódde mari félaibo, kiyólla añáre hom moto de asé ítara dhomki diye, añáre. Háir zene bogga añí to nili aigí goi. Hotá uán buzáito saidde ki, añí Mongdur mazé waz gorónor baade, añí Kuanji Bongi, intu, dóro na but loiyére de asé añára, añí bekkún zai, añí kiyólla, Bangladecor mazé tura mura fonna iskulot gura táite iskulot gilam boi no hotte sarar mazé. Toi e zaga ókkol hoi félai, añí Tomburu óite, Kuanji Bong óite, era aga gura de asé, ítarare waz gorí. Toi añí beci maincóttu comment ki faiyí endilla hoilé, hoódde ítara hoódde in hoódde dórmore borbad gorí félaibo ya, ítara hoódde dojjal. Ítara dojjal. Kiyólla, añár zehénor mazé añí agor kilipot hoiyí fán. Israilor de asé ziyóttor mazé ambassador-e, ziyóttor mazé e hotá hoiyé Bouchok Mingongore. General Mingong Aikkafor de asé ziba thaim ziba asé hín de asé tokriban 70-or age óit fare, 60, 70-or baade óit fare, ei ziyóttor mazé fúinni, koum ibáre kissú gorá no foribó. Koum ibá 50 bosóror bútore sunga sun tobá ói zaibói, fana ói zaibói, tuáñrattú kissú sinta gorá no foribó. Osubida ki asé? Ita hoto Pakistan asé. Toi itarar bútore to quality no tákibo. Toi tuñí sinta kiyá gorór? Tóile añárar fuain no iskulot zar, modorasat zar. Zadde hín ó sirif modorasat zadde kiyólla, modorasat zaile bái jonnotot zaibo de añárar fuain ín. Kiyólla hár maincé yián saá de ki añárar fuabáre moloi sáb banai. Añárar eçe yó hono moloi sáb banade eçe honno ziba háito no fade gorib maincór fua de feçair uwa. Toi ita hók hotá hoi fare né eçe? Foror háiyer de asé, manúic de asé, fonna foille, ar zonor hotá hoite dhorawa. Toi lekin hotá uán hoite saidde, añí Busidongor mazé, Mongdur mazé, u Tomburu foijjonto, no, Kuanji Bong modorasa foijjonto, añí eçe bekkúnore sini, añáre bekkúne sinibo. Aikkafor bor mosjidor imam sáfor fua en hoile bekkúne sine añáre. Toi hoito saidde, añárar koume aijjó nizore nize bodolibálla kucíc no gorer. Aijjó añárattú thaim asé. Añárar ziba Kuran ziba asé, Kuranor ibáre endilla uggúa Kuran deki ze Kuran foijjé ítare honikka rag rai no fare duniya yiánor mazé. Lekin Kuranor bútore de asé zin elmo hísafor de asé nam dóijje, elmo kimiya nam dóijje, elmo yakin ókkol asé, óine elmo bout dilla elom ókkol asé duniyar mazé, elmo hikmot ókkol asé, hoto kisimor elom ókkol asé. Tokriban, añí añár uggúa ustad loire, añáre hoódde ki Kuran Córifor bútore tokriban 300 kisimor elomor zikir asé endilla hoór. 300 kisimor elomor zikir asé, duniyar mazé 300 kisim elom no niyóre aijjó. Tóile añára zodi kintu 10 kisim, 15 kisim elom man zodi de hásil gorí fari de óile Kuran Córifor bútottu, Kuran Córifor sirif mani yián buzile no óibo to, Kuran Córifor bútore ki ki mani ókkol asé, iín añára de asé tuwai no niyóler. Lekin Borma hotá mazé uggúa asé, သိသူဖော်စား မသိသူကျော်သွား bóle. Hóde ze hóde alur lota hóde sine, íte hóde kuriyére há, ze no sine íte hóde diyai zagói. Toi étalla añáráttu ki gorón sa, añárár elóm, añárár dase elómor ziyán dase torika ziyán asé, ibá añáráttu nesab, nesabe taalim bodola foribó añáráttu. Beca beci añáráttu nesabe taalim foribó. Añára aijjattú lóti, añárár ulamaye keram yián fáisala gorédde óile, añára sirif 10 bosór zitará elóm foror, añára yá uródde fuain iínoré Kuran fori iskulot zai no fare hoó de endilla no. Iskulot zaile Kuran fori hoó de endilla no. Añáráttu iskulot de dase Kuran dunú uggúa gorá foribó. Yá añáráttu Mog óiye. Yá añáráre Moge iskul bekkún bon gorí félaiye, añáráre fonná foitto no der. Yá endilla larar Mog ammáde foijjonto Mongdu mazé iskul kúle de ki goré de hoi fare no, hoó de añáráre hoó de ARSA ye hoó de marar de hoó de añáráre hoó de. Añára ARSA re hoó de dhorai iskulot zaite hoó de añáráre hoó de ARSA ye hoó de mari félaibo buli hoó de dhorair. Iín sun sun media mazé, YouTube mazé banai banai ARSA r bonnai gorér. Mane ki ARSA, RSO, ARA, ítara mane ki Rohingyar mane ki, Rohingyar dase ítara mane ki hóraf en hoi buzáito saá de duniya yiánor mazé. Toi yátolla añárar dase zin, añárar zin boro boro lidar ókkol asé, taráre hoiyúm de ki, ó bazi ókkol, ó giya ókkol, mor bái ókkol, tuáñra zin noiya nosol asó, tuáñra sinta goró. Ekkán edarar bútore hómar mazé añáráttu elmo hesab, óine, baade jografi, baade asé sains, baade asé ei Kuran ar hadis. Añí no hoiyúm English foribálla buli, kiyá? Sinar mazé, sinar maincé English no zane. Eçé añí Yurupot táki de, eçé itará English hotá no, English fore, lekin itará Englishor estemal no gore itará. Duniyar mazé English estemal gore de fañsán sóban dec asé deri. Englandor mazé English hotá hoó, Canadar mazé English hotá, eçé oddok Frans Trans hotá hoó, Amerikar mazé asé, bekkún hoó Amerika English hotá no hoó, eçé Indian ókkol itará no hoó, Mexican ókkol itará English hotá no hoó itará. Mane Australia ye English hotá hoó, New Zealand ye English hotá hoó. Uta sairgán fañsgán dec asé de English hotá. Russia mazé English hotá no hoó, duniyar mazé super power. Mane China ye English hotá no hoó, duniyar mazé super power. Japan ye English hotá no hoó, South Korea ye English hotá no hoó. Mane English hotá hoó fore niki? English hoó fore de no. Elóm zana fore de. Elóm zana fore de. Toi añáráttu elóm cíka fore de. Añí onoráttu beci maf sai. Clip beci lamba ói giyói, añí hotá añáttu brother hoiyé fán. Iín hotá hoilé beci lamba lamba hotá ókkol asé. Añáráttu beci sinta gora foribó asé. Añára education ottu zero. Añárar mastor zin asé, iíno zero. Añárar moulovi zin asé, iíno zero. Honnún, zitaráttu duniyar dase elóm, elmo hékmot zitaráttu nai. Elmo siyasot zitaráttu nai. Elmo tejarot añáráttu nai. Kuran Corifor mazé tejarotor hotá hoiyé, añára tejarot zani né? Añára 50 million tiyar hísabe añára zani né? Ekkán boro factory mazé edún maincóre keéngorí ham goráiyum, añára hoó maincé iín zani. Zane de íte Kuran no zaner, no zane de íte asé, mane ki asé, iín Kuran zane de íba íte asé, iín gorí no zaner. Añára hozone gari banai zani. Añára hozone jaház banai zani. Añára hozone dase hábor jaház banai. Añára hozone dase electrical ham gorí. Añí duniyar mazé beci zagar mazé giyí, Thailand wagarar mazé dekkí. Añárar manúic zaile moton hoçé saar duanot kiyólla. Moulovi ók, mastor ók, kiyólla íte, íte añctho class, fañs class fori giyé. Baade dase intu moulovi adá fonná fori óre giyé, te moulovi sáb boni giyé, óre hono ham nai talla buli. Zeto hono ham nai ki goribo? Saar duanot sori gore forota baijjon. Noile dase nala saf goren, noile maincór góror zongol haçe, einla kisim kisim semetor ham, ulu einla ham, mane ki duniyar dase sobse dase nisor dorjar ham zin asé, hín añárar koume gore de. Tóile Arkanor maze añárar ehón azadi dile, añára decíyan keéngori salaiyum añára? Añárattu hoddúr quality asé. Tóile ó bái ókkol, Moge 50 bosór mehénot goijjé lagatar. Añí aijja hoidé héndilla 50 bosór lagatar mehénot goijjé ítara. Lagatar mehénot gorí baade, 50 bosór baade mehénotor tar fol ítara yá hádde ítara. Toi añára no goilleyó, goilleyó, añára goijjí de íba zodi cayot añára ekkán buzá zadde ki, añára goijjí de torika íba golot. Añárattu ze elóm lage to elóm íba añára no fai. Añárattu ze torika gorá foitto torika íba añára gorí no fari. Añárattu ze foicá lage to foicá íba añára no fai. Ze ettehad añárattu gorá foitto ettehad íba añára gorí no fari. Toi hétolla añárattu elóm, añárattu ettefakor torika, ín ki ar dase gal mara bon gorí fela foribó añárattu. Sirif uggúa maincé hotá hoibó, tuñí ARSAr boro né, ARSAttu sirif ezzone hotá houk. Tuñí RSOr boro né, bana RSO ezzone hotá hoibó de ítara. Ehón Moge bekkúne gal bon gorí félai de no né. ALP mat no mater to, Kainra zatara, ibá ki, ibá maiyafua zibá asé, ibá ar no mater to ítara. ALPr, ALDr din ezzon óibe hotá, ítara gal no mater to ezzon lagai di. Ú Feteng hoó de ezzon asé, sirif ALD mazé asíle íte ú Feteng ezzon hoór. Ú Laso no mater de no né, Laso hoó de íte, íte ek lombor ducmon. Ei Ceng loi íte loi dase, ei Ceng buli hoó, tuáñr dase, ei Moingga buli hoó, ítara uggúa ítara. No mater. ULAr dase ókkota president zibá asé, íte dase ú Laso, no mater, ítara gal bon gorí raikké ítara. Kiyá lagai sirif ezzon duizon óibe mate de. Ítara 25 lak, 30 lak Moge ekkán gal loi mate de, diyán gal loi mate de. Añára dase 25 lak, 30 lak, 40 lak Rohingyaye 30 lak kán gal asé añárattu. Tóile har hotá hone fúnibo eçé? Toi hétolla añárattu zibá etaat asé, añárattu zibá buzonor, añárattu etaator maadda yían añárattu homi giyói. Añára to etahator mani nái. Añárar lidar ókkol hoó, añárar koumottu bóle etahator mani nái. Añára etahat no gorí, ar sobor no gorí añára. Aijjattú lóti añára ekkán soboror sáte zodi ham gorí de óile añára zorur kamiyab ói zaiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasta'inu bis sabri was salat. Wasta'inu bis sabri was salat. Toi illa alal khashi'in tu yad no aiyér Kuran Córif ibá yad tu barahar, lekin añára zodi Allaré dhorai de óile, añárattu sobor goitté honó ekkán dase tokolif no óibo, añáráre Allaye dase zorur dase tawakkaltu alallah, añáráre zorur kamiyab goríbo, añára endilla báfi zodi añára ham gorí zai de óile, añára zorur kamiyab óiyum. Eçé añárattu añí tofsilor sáte zaile, kiyólla iín dase ei gurufor modde hoi no fare de hotá beci ókkol asé. Iín añára guruf no, añára jomaat hísabe ham gorí, añára tonzim hísabe ham gorí. Gurufor modde añára honódin kamiyab no óiyum, Moge guruf loi ham gorédde no, ítara tonzim loi ham gorédde ítara. Sistem asé, húfiya turor uore. Iín porda raká foribó añárattu. Iín añára zanai no faijjum kiyólla ducmone añárar iín sai táke. Eçé edin na ekzone waz gorédde giyar modde añára Mog hotár modde dairek bángi bángi Moge dairek torjuma gorí gorí Kuranor tofsir goré fán, Rohingya hotáre tofsir goré fán, óre manúic mataiyóre dase giya de añárattu lorai goitte za foribó, eén gora foribó, eén gora foribó, hodé iínoré, Mog Rohingyar hotá iínoré torjuma bángi bángi bángi, YouTube-ot bángi, Bormar decót asé de kafer iín bekkúnoré fúnat de ítara Moge. Mane ki, Rohingyar hélaf modde. Ei din to ekzone to Bangladecór gail udda der. Tuáñrare añára ki dahái sai endilla hoór. PDF ókkole gail der de no, Bangladecóre. Háir, baharhal, buzí faijjó buli acá gorír. Zodi kilip beci lamba ói de óile añí tuáñrattu maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.